Mi e bari ala kondreman wan respeki odi tapu a munde neti disi fu 12 februari 2024. Disi na wan nyun aflevering fu STVS Nyunsu, èn grantangi fu di yu de afgestemd tapu kanaal 8.1. Den tarieven fu den lantibus den no kren. Dati masra Antonius Spoki, fesiman fu OBS, organisatie van bushouders nanga boothouders na ini wi kondre, ben taigi nyunsuman fu STVS. Masra Poki taki dati den tarieven fu den bus den kon tapu 100%, maar a pisi tori disi den ben taki kba nanga Granlanti. Nyunsu ben bari taki den busprijs kren baka, baka di den ben regel a pisi tori fu a 100% verhoging. A duidelijkheid de dati volgens den wetten dan Granlanti mus seti den sani disi moro bun. Want den passagiers ben pai den busman 10 golu, maar den ben kisi wan karta fu 5 golu. Èn a pisi tori disi a no wan bun fasi fu wroko, masra Poki taki. A nyunsu san a bari na dati tapu a fasi fu den wet Granlanti regel a sani disi formeel, waardoor a e gersi leki wan nyun verhoging poti baka tapu den prijs fu den lantibus. Masra Poki taki dati a verhoging fu 100% ben de fanowdu, want den busman nanga den botoman san e lever den diensten gi a publiek no man kon uit te mun tapu. Yu bereken taki oli kren èn ook tu yu mus pai den wrokoman. Dus wan buskarta fu 5 golu, te yu luku fa a prijs fu oli de, dan den bushouders no e kon uit. Dus dati na a tori. Fu den busprijs fu binnenland, dan wan verhoging kon pikin moro, want den ben poti a kosten fu 30 SRD kon na 50 SRD, maar a 50 SRD srefi no sari, dus den hari en kon pikinso go na 75 SRD, want tapusei moro fara. Maar Poki taki dati no ya so, dan nanga a prijs san de now fu 10 SRD wan lantikarta fu foto èn den tratra distrikti, dan den busman o kon pikinso uit èn voorlopig dan den o hori en so èn den e tan taki nanga Granlanti, want den sma san e meki gebruik fu lantibus mus man reken tapu a bus èn efu a tarief hei tumsi dan den sma no man pai en. Dus dan yu kisi fu yere a pisi tori disi ook tu vanuit a fesiman fu OBS, dati na Antonius Poki. Granlanti de bezig fu luku a tori fu grondconversie. Ala wiki dan Granlanti wan keur wan aantal aanvragen fu grondconversie bun. Èn a yari disi a de ini a planning dati Granlanti wan ontvang ongeveer 400 miljoen SRD aan grondconversie. A pisi tori fu grondconversie na dati Granlanti meki en mogelijk dati yu san e tan bun langa kba tapu wan lantigron, a gron nanga wan titel fu grondhuur nanga erfpacht, yu kan bai yu gron kon en eigendom gron fu vanaf 25 SRD per vierkante meter. En efu yu gron na ongeveer 600 vierkante meter, dan yu e vermenigvuldig en nanga a 25 SRD per vierkante meter. Granlanti teki a besluit disi fu yepi den mofina sma èn den sma san no abi wan eigendom gron. Èn te yu bai yu eigendom gron, dan yu abi moro zekerheid tapu a gron fu yu èn yu kan du moro furu sani. Yu kan go na bangi èn yu kan tyari yu gron kon tapu ontwikkeling. Maar a pisi tori disi granlanti e du owktu fu kisi moro moni na ini lantikasi. Want granlanti abi moni fanowdu ini a lantikasi. Dus a yari disi dan granlanti wani verdien ongeveer 400 miljoen. Sherly Lilienthal, en na takiman fu regering, en ben leg uit dati a pisi tori disi e seti kon, èn a e kari den borgu na ini a libimakandra fu meki gebruik fu a pisi tori disi, want a pisi tori disi na wan bun sistema. Efu yu abi weinig informatie, yu abi moro informatie fanowdu, dan yu kan go na a kabinet fu a president fu kan go teki a informatie. Èn yu owktu abi wan grondconversiecommissie. Èn a commissie disi sa gi yu a informatie fa a tori disi don. Ini a regeringsraadvergadering fu a wiki di psa, woensdag 7 februari, dan wantu tra besroiti teki owktu, waaronder a besroiti fu seti a pisi tori fu a hart, den ati tori fu a volksgezondheid. Èn granlanti o meki moro moni vrij, sodati ati operatie kan garandeer na ini wi kondre. Èn owktu a pisi tori fu a ati tori fu den yosiyosiwan. Want owktu yu abi pikinwan, yosiyosiwan san e gebore nanga ati problema. Dus granlanti meki moni vrij, volgens mij ongeveer 20 miljoen Amerikan dala granlanti o meki vrij fu garandeer hartoperatie èn owktu gi pikinwan na ini a kondre. Wan tra tori san granlanti owktu teki besroiti abra ini a regeringsraadvergadering, na dati wan nationaal museum mus seti kon ini a kondre. Wantu kunstwerken fu unu den de na bakra kondre, Nederland sobun, èn Nederland de bereid fu gi unu den kunstwerken baka, maar un abi wan bun presi fu kan poti den kunstwerken disi. Daarom a de fanowdu fu wan nationaal museum mus kon na ini wi kondre. Den padiburu na ini wi kondre, a seizoen disi den mag gebruik a saizaad san e kmoto na uit Guyana. Masra Gupindernath Birja fu a orga Surinaamse Padiboeren Associatie, SPBA, ben taigi nyunsuman fu STVS dati minister Parlat Sewdien gi den buru fu Nickerie a permisi dati den kan go teki èn bai den saizaad fu Guyana fu kan prani a seizoen disi. SPB taki dati na o langa kba a orga san e ontwikkel saizaad, dati na Anne van Dijk Onderzoekscentrum, den e ontwikkel saizaad, na o langa kba den no abi bun kwaliteit saizaad ter beschikking gi den buru. Waardoor den buru no man prani bun saizaad fu kan feni bun kwaliteit padi fu kan miri aleisi. Dus den ben abi fu go na Guyana, wan heri pisten den ben smokkel a saizaad fu Guyana kon na ini wi kondre. Ma now tapu wan legale fasi LVV gi den buru a permisi dati den kan go teki a saizaad. SPBA taki dati a problema disi den poti en o langa kba tapu talmenti fu regering. Èn granlanti no piki tapu a fuka disi. Maar den e aksi granlanti fu luku a tori disi, want efu unu abi un eigi onderzoekscentrum na ini wi kondre, dan a mus de so dati den koniman fu unu mus man ontwikkel a pisi tori disi. Èn efu Anne van Dijk Onderzoekscentrum no abi den koniman, den e kari en veredelaars, dan granlanti mus seni teki den deskundige kmoto fu dorosei kondre fu kan meki nyun saizaad na ini wi kondre. Want ini a verleden un ben abi un eigi saizaad Èn te un ben prangi, dan un ben abi moi kwaliteit padi. Gupindernath Birja taki na taki dati den skrifi moro leki feifi brifi go miti president Santokhi fu luku den problema na ini a leisector. Ma te nanga now Chandrikapersad Santokhi, wi president, no reageer tapu a aksi fu a orga fu taki abra den problema na ini a leisector. Wan tra tori owktu na a padiprijs per baal. Èn masra Gupindernath taki a e howpu dati bofos a owsu kon fu a seizoen disi, granlanti teki wan besroiti, want bijna baka ala seizoen problema e de abra a prijs per padibaal. A kabinet Santokhi Brunswijk de e wroko steifsteifi èn den de van plan fu los a problema op fu oso nowtu. Fu dati ede dan granlanti ontwikkel wantu modellen pe den wani yepi ala borgu. Èn den modellen san granlanti seti kon e sorgu taki winsi omeni moni yu e kisi, toch den e luku fa den kan yepi yu. Now ya so dan granlanti de bezig nanga feifi bigi projecten. Èn den e broko den busi, want granlanti ben gi omeni sma gronpapira. Daarom granlanti de bezig e broko busi, seti infrastructuur, meki pasi, hari faya, hari watra, sodati den bouwkavels dati kan de bouwrijp fu yu kan bigin bow. Èn owktu den seti modellen pe yu kan go teki 7% lening na bangi fu kan abi wan zachte lening fu kan bigin bow. Ma granlanti owktu e wroko nanga particulieren, pe particulier abi gron èn granlanti e pai wan moni sodati yu san wani bai wan oso nanga wan dyari e pai afu fu a prijs. Èn owktu fu den sma san no abi gron ete, granlanti owktu meki modellen. Èn fu den mofinawan, den sma nanga beperking, den sma nanga misi, san no man wroko, san no e verdien wan bigi moni, owktu granlanti meki sistema gi den sma dati fu kan kon na wan oso. Un ben taki nanga Riyad Nurmohamed, en na minister fu OW, èn a taki wan website de pe yu kan go luku èn teki a informatie. Maar efu yu no man go tapu a website, meki contact nanga a ministeria èn owktu nanga a commissie san e luku a tori disi. A commissie de onder leiding fu Mark Rommy nanga wan tra bradi-edeman, dati na masra Ram Sukul. Dus kondreman, te yu yere a nyunsu disi, dan go luku, go teki informatie fa yu kan kon na wan oso of wan dyari. Want granlanti taki den o yepi ala sma. Winsi yu no e verdien bigi moni, den e suku wan model fu begeleid yu go na ini a sistema. Lukuman, grantangi fu di yu teki yu ten luku a nyunsu aflevering disi fu tide, munde 12 februari. Wi e bari odi, ma te Gado wani, dan yu presentator e dyaso woensdag baka fu presteri yu wan nyun aflevering fu STVS Nyunsu.